Şimdi Şeref Melim kamyonu sürüyor. Geldik geziyoruz şimdi. Şeref Melim bizi gezdiriyor. Ama yenge daha birinci skorusta sürüyor. İkiye abele git, abele git. Düz yola çıkanda ikiye atarsın Şeref Eke. Düz git, abele git. Evet, çevir oğlum. Heh. Görüyorsunuz değil mi? Şeref Melim şu anda geziyor vallahi, hiç durmuyor. Değiştir bakayım vitesi oğlum. Ben bilmiyorum. Tamam öyleyse. Birinci viteste git. Tamam. Dur. Tamam. Sakin. Sakin. Boşaldı araba. Boşa aldın. Ne gezem bilmiyorum. Basma gaza. İstediği kadar basacağım ben. Şimdi İki hatta. debriyaja bas. Sonuna kadar mı? Tamam. Bırak yavaş yavaş. Galiba. Tamam. Bırak yavaş. Ama ikiye attın oğlum. Hızlı. Hızlanma. Evet. Gazdan al. Bırak çıka yavaş. Tamam mı? Aydın da biraz korkuyor şimdi Şeref kullanıyor diye. Tırsıyor biraz. Ama Doğan korkmuyor çünkü Doğan kendi de kullanıyor. Ruslan emisi. Böyle Beni işler de işte. birazdan çekerim. Ben böyle bunlarla geziyorum bunda işte. Artık babam yaşlandı ya. Biz gezdirelim. Çok hızlı sürme. Oy. Çok hızlı sürme. Oy. Usul. Torun usul Şeref. Hızlı sürmek yok. Tamam mı? Yok. Oradan geçme, ikinci vitestesin. O başa git, birinci vitese atar geçersin. Tamam mı?